Teˇ hkui ngaˬ hui awˉ lawˉ peuˬ teˇ law teˇ geh yuˬ veu laˇ leh, kaˇ daꞈ ceh daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ, mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˇ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh le, awˉ lawˉ peuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh kaˇ daꞈ ceh daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui yaꞈ nyi 18 nyi 9 ha pa awˬ hk'aw lo le, 2567 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo sa taˇ piˇ laˇ taˍ ve lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ gu hehˇ leh faˍ taˍ k'oˆ ve law mehˍ. Mvuhˇ yeˬ lonˉ teˇ peuˇ gaˬ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Peuˬ laˇ ve teˇ nyiˇ nyi htaˇ law k'o, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ maˇ heuˆ la taˍ k'oˆ ve naˉ le, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ พายุดีเปรสชัน teˇ diˬ hpehꞈ la chehˇ ve, maˇ heuˆ la taˍ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le maˇ heuˆ la kaꞈ, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ chi teˇ diˬ lehˬ, awˉ lawˉ htaˇ law k'o, พายุดีเปรสชัน hpehꞈ a ve naˉ, chi teˇ hkui le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ chi teˇ diˬ awˬ g'aˇ k'awꞈ uiˍ taˆ la leh le, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ พายุโซนร้อน k'oˆ ve hehˇ ve teˇ hk'ehꞈ k'awꞈ taˆ la ve naˉ le, ดีเปรสชัน lehˬ maˇ hehˇ jaˇ ve naˉ le, พายุโซนร้อน chaw hehˇ ve teˇ hk'ehꞈ k'awꞈ taˆ la ve naˉ, hk'e te leh พายุไต้ฝุ่น k'oˆ ve chi hpehꞈ a laˇ k'o lehˬ, hehˇ jaˇ ve yoˬ mehˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ พายุดีเปรสชัน chi kaꞈ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hawˉ teˇ taw awˬ na hpawˇ hpehꞈ tsuhˇ veu laˇ leh, awˬ g'aˇ k'awꞈ hehˇ huiˍ la leh le, พายุโซนร้อน k'awꞈ hpehꞈ k'ai leh, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ Vietnam mvuhˇmiˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ pfuhˍ paˇ awˬ gaˬ la-oˬ ceˇ le, Vietnam mvuhˇmiˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ pfuhˍ paˇ awˬ k'awˉ tcuhˍ teˇ taw hpawˇ gaˬ la-oˬ ceˇ. Mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ พายุโซนร้อน chi ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ maˇ k'oˆ, ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ loꞈ la leh laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. 20 nyi taˍ leh 21 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o, mvuhˇ yeˬ le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ awˬ hk'aˇ htaꞈ nyi a nyi ve chaw, neˉ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ htaꞈ maˇ heuˆ la ve awˬ maˇ heˆ lawˬ le. A ciˉ lehˬ heuˆ la ve law mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo leh ภาคอีสาน teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. 20 nyi taˍ leh 21 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ceˇ. Hk'e k'o, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ laiˉ hpawˇ laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ le hpehꞈ la ve hpawˇ faˍ hpawˇ kanˉ te chehˇ ve awˬ moˍ kaꞈ, shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ laˇ ve law k'o, laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ hpehꞈ tawˆ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, hehˆ puiˉ hk'awꞈ ve iˉ kaˆ lonˉ loꞈ la, iˉ kaˆ htuꞈ ve, miˬ paˆ ve le, miˬguiˬ yawˇ ce la ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ gu heh leh faˍ taˍ k'oˆ ve yoˬ. Hk'e te leh, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ behˇ hoˆ taˍ ve le, choˬ paˇ oˇ paˇ lo mvuhˇ yeˬ hk'aˬ nyiˇ เปอร์เซ็นต์ tehˆ g'a taˍ ve le k'oˆ k'o le, teˇ hpawˇ peuˬ teˇ hpawˇ teˇ geh nyi leh le teˇ geh na sheˍ mehˍ. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ le yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ behˇ hoˆ taˍ ve lehˬ, 100 ve aꞈ 60 เปอร์เซ็นต์ ceˇ mehˍ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lehˬ, awˬ teˇ kaꞈ teˇ ti mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ k'oˆ ve law mehˍ. Mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ ve awˬ ti lehˬ, จังหวัดแม่ฮ่องสอน hpawˇ kaꞈ ceˇ, เชียงใหม่ ceˇ mehˍ le, ลำปาง ลำพูน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก leh le จังหวัดเพชรบูรณ์ hpawˇ hk'a gaˬ ceˇ le. Teˇ kaꞈ teˇ ti mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. 100 ve aꞈ 60 เปอร์เซ็นต์ tehˆ g'a taˍ ve ceˇ. Hk'e te a leh le Htaiˇ mvuhˇmiˬ ภาคอีสาน teˇ taw hpawˇ kaꞈ 70 เปอร์เซ็นต์ ceˇ mehˍ. Teˇ kaꞈ teˇ ti mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw 70 เปอร์เซ็นต์, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ shu aꞈ kehˉ jaˇ law mehˍ le 80 เปอร์เซ็นต์ ceˇ. Hk'e te leh awˬ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ 70 เปอร์เซ็นต์ taˍ leh 80 เปอร์เซ็นต์ ceˇ mehˍ. Leh yaꞈ nyi กรุงเทพ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ jaˇ law 70 เปอร์เซ็นต์ hk'e behˇ hoˆ taˍ ve ceˇ. Hk'e te leh ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le nyi ve teˇ yanˇ htaˇ mvuhˇ yeˬ lehˬ le 23 nyi hk'a gaˬ cawˬ ve ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo gu heh leh faˍ taˍ cawˇ ve lehˬ, 20 nyi taˍ leh le 23 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo gu heh leh faˍ taˍ cawˇ ve ceˇ mehˍ. Hk'e te leh nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, aˉ meh haˉ kaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ kaꞈ le ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ naw ma kaꞈ naˆ fiˉ naˆ hoꞈ te leh mvuhˇ yeˬ laˬ ve le, aˉ meh haˉ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ. Yaꞈ shawˉ kaꞈ teˇ pui nyiˇ pui laˬ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui tuˉ k'o pui laˬ-oˬ naˉ le, ceˇ maˬ ve teˇ taw hpawˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ geh awˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˉ le, hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ htawˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh teˇ geh kaˇ daꞈ ceh daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ naˉ le, laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a faˍ cawˇ ve le. Leuˉ leh kaꞈ ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ te awˬ hk'aw lo le ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ kaꞈ ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. 17 nyi k'o le aˉ nyi htaˇ kaꞈ taˍ veu laˇ ve naˉ, te leh 23 nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ leh le จังหวัดเชียงราย hpawˇ kaꞈ gu heh leh faˍ taˍ cawˇ ve ceˇ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ laˇ ve law k'o, iˉ kaˆ luˇ loꞈ la ve, heh puiˉ hk'awꞈ ve iˉ kaˆ luˇ loꞈ la ve chi kawˆ jaˇ mehˍ. Awˬ lawn k'o g'a laˬ laˇ k'o jaˇ jaˇ lawˬ le teˇ hkui teˇ kaꞈ. Hk'e k'o ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ nyi a nyi shaˍ le gu heh leh faˍ cawˇ ve awˬ ti naˉ, อำเภอแม่อาย ceˇ, อำเภอฝาง, อำเภอจอมทอง, อำเภอฮอด ceˇ mehˍ le. Chi เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ heh puiˉ hk'awꞈ ve iˉ kaˆ luˇ loꞈ la ve a gu heh leh faˍ k'oˆ ve yoˬ. Peuˬ aˉ leh เชียงราย hpawˇ lehˬ le, peuˬ leh aˉ htaˇ iˉ kaˆ htuꞈ kuiˬ awˬ ti yoˬ le. อำเภอแม่สาย ceˇ le, อำเภอเชียงของ, อำเภอแม่จัน, อำเภอเทิง, อำเภอเชียงแสน, อำเภอแม่ฟ้าหลวง kaꞈ ceˇ mehˍ le, อำเภอพญาเมงราย และอำเภอเวียงแก่น hpawˇ ceˇ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ laˇ k'o, laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ hpehꞈ la ve heh puiˉ hk'awꞈ iˉ kaˆ luˇ loꞈ la miˬ paˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ gu heh leh faˍ taˍ k'oˆ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lo พายุดีเปรสชัน hpehꞈ aˉ ve chi teˇ hkui awˬ le พายุโซนร้อน k'awꞈ hpehꞈ leh awˬ heh taˆ la ve htaꞈ pa taw, Vietnam mvuhˇmiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw gaˬ la laˇ ve law k'o, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw leh ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ loꞈ la leh laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Chi ve htawˇ kaꞈ yaꞈ nyi le ceˇ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui sa taˇ piˇ laˇ taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'e shiˍ laˇ ka laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve awˬ le, nawˉ